السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الذي أكرمنا بهذا الخير وبهذا النور. والصلاة والسلام على سيدنا حبيبنا شفيعنا نور قلوبنا مولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واهد قلبي وسدد لساني. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Mari semuanya ngèrèng sadhâjâ reng-sareng, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ampon pokol 10.30 malem, cellep è tengnga lapangan ajunan ngantos bâk abit. Nyo'on kasabbhârânna Habib acara masa kejjhâ', ta' bit-abit. Moghâ'â abhâkta manfaat untuk semuanya. Kita hormati Lora Aa Sa'adatud Darain yang sudah memberi tausiah, dan juga kita hormati para kiai-kiai sè bâdâ è kampong ka'dinto, tokoh masyarakat, sesepuh, dan segenap panitia pelaksana pangajiân haul jhughân Maulid Nabi è malem ka'dinto. Jazahumullah khairal jaza. Semua pengorbanan dan sumbangannya dapat balasan yang lebih baik dan banyak dari Gusti Allah. Amin ya rabbal. Ajunan muslimin bân muslimat sè kasokan ngantos pangajiân, mau mendengarkan ceramah Habib, èdu'aaghina kabbhi, sè hadir bân sè mèreng, moghâ ajunan dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Moghâ èpapolonga polè pagghi' è sowarghâna Allah, asareng rèng seppona, asareng ru-ghuruna, asareng kalowarga bân na' potona, min ghairi sabiqati adzab wala itab wala fitnah wala hisab, bi rahmatil hayyil qayyum wa bi barakatil Fatihah. Para rabu sè samè molja, è tengnga malem kadhi ka'dinto, di tengah-tengah perjuangan melawan ngantuk bân cellep, maka sè parlo èpadâpa' aroba bisyarat, kabhâr-kabhâr bhâghus sopajâ tamba semangat. Karna mon ghulâ carèta kobhurân, jân tèdung dhâggi' empèyan. Jân ngantok, jân tako', jân èdina'aghi molè dhâggi' Habib. Dhâddhi ghulâ abhâkta kabhâr bhâghus. Karna mon kabhâr bhâghus, insyaallah tidak ngantuk, semangat, bân insyaallah palèman abhâkta kakobulan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Pangajiân kadhi ka'dinto diprakarsai oleh warga masyarakat Dusun Kerajaan Jawa, Janggawa. Molaè abit sè ngonjhâng ollè sataon. Ngonjhâng Habib. Insyaallah, mon urunan la bânnya' ollèna. Karna sataon sè èpapolong, berarti bânnya' ta' bânnya'? Nèka buktèna bâdâ lampuna, bâdâ pentassa, berarti urunan ollè bânnya' nèka. Ampon sataon ngonjhâng Kè Musleh jhughân kèng ta' bisa, udzur, èterrossaghi bân pottrana. Ka'dinto semangatta panitia, semangatta tokoh-tokoh masyarakat, mapolong ajunan è tengnga lapangan ka'dinto untuk areng-sareng abhâktè ka rèng seppona lèbât du'a sè èkèrèm, jhughân ngajhâk areng-sareng asambhung cinta bân kerrong ka Rasulullah sallallahu alaihi. Saè ta' saè? Urunan gotong royong, kompak, sakarajân, Janggawa, sakampong Janggawa kaangghuy areng-sareng birrul walidain, adu'aaghi bângaseppo, ahli kobhur sè bâdâ è kampong ka'dinto. Moghâ-moghâ barokana ngajhi, barokana Maulid Nabi malem ka'dinto, aghili ka ahli kobhur sè bâdâ è kampong ka'dinto, sè èsèksa moghâ'â èangka' sèksa kobhurrâ, sè copè' moghâ'â èpajembhârâ, moghâ'â dhâddhiyâ raudhah min riyadil jannah, bân na' potona moghâ'â ècatet dhâddhi na' poto sè abhâktè ka rèng towana, èterrossaghi bân na' poto kaulâ ajunan sampè' arè kiyamat, kampong Janggawa ka'dinto ma'mur kalabân orèng-orèng sè soleh bân solehat, fi khairin wa lutfin wa afiyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Papangghiyân kadhi ka'dinto ngangka' adzab sè sabellunna ètotta'a, sabellunna èpadâtengnga sareng Allah, èpangallè, èpaburu, èpajhâu, barokana ghi' bâdâ parkompolan papangghiyân sè bhâghus kadhi ka'dinto. Dalilla dalam Al-Qur'an, "Lau tazayyalu la'adzabnal ladzina kafaru minhum adzaban alima." Seandainya di Mekkah ka'dinto tadâ' orèng-orèng sè iman ka Allah, di awal-awal Islam bâdâ orèng sè iman tapè ngètek. Karna mon ètemmo èpatè'è, apolong bân rèng kafir Quraisy. Seandainya tidak ada orang yang beriman di tengah orang kafir Quraisy itu, pas kafir kabbhi, merrangè Kanjeng Nabi kabbhi, seandainya tadâ' orèng sè iman, tadâ' orèng sè nyembâ ka Allah, maka Allah akan menurunkan azab, akan menurunkan musibah dâ' penduduk kafir sè bâdâ è Mekkah bâkto ka'dissa'. Ontong orèng mukmin ghi' bâdâ tekka' angètek, ada yang beriman kepada Allah, è dâlem, è Mekkah, ghi' bâdâ orèng sè iman, ghi' bâdâ orèng sè nyembâ ka Ghustè. Sehingga keberadaan mereka walaupun sembunyi-sembunyi ka'dinto, dhâddhi penyebab burung bân ta' toron azab dhâri Ghustè. Nèka dhâbuna ghuru kaulâ Habib Umar bin Hafid, dhâddhi dalil bahwa keberadaan ahli ibadah, keberadaan orang yang beriman, keberadaan kabhâghusân, bâdâ pangajiân, bâdâ majelis ta'lim, bâdâ ana' sè abhâktè ka rèng towana, bâdâ ommat sè kerrong ka nabina, bâdâ pangajiân kadhi ka'dinto, nèka memalingkan, menyerongkan, majhâu azab sè bhâkal dâteng, èpajhâu, èpangallè sareng Ghustè. Èpangallè barokana bâdâna pangajiân. Mangkana, È dâlem hadis sè laèn, Rasulullah dalam hadis qudsi jhughân adhâbu, "Inni la ahammu ala ahlil ardi adzaban." Kaulâ ka'dinto cè' terrona notta'a adzâb dâ' penduduk bumi, terro èsèksa'a, terro èpatorona musibah. Allah punya keinginan untuk menurunkan musibah. Walakin, akan tetapi, lamma nadhartu ila ummari buyuti, tapè saamponna kaulâ nèngalè kampong ka'dinto, ghi' bâdâ orèng sè memakmurkan masjid, bâdâ solat jamaah, ghi' adzan èkèdhing, bâdâ napa bhunten adzan? Mon adzanna bâdâ, ngèdhing napa bhunten ka adzan? Palèng adzan dhuhur bân asar. Mon sobbhu la ta' ngèdhing sakalè. Dâri pasa'an sampè' samangkèn ta' ngèdhing adzan sobbhu. Karna carètana kasiyangan malolo. Mon ghi' bâdâ orèng sè memakmurkan masjid, bâdâ sowarana adzan, bâdâ solat jamaah, mon ghi' bâdâ masjid ka'dinto makmur kalabân ibadah, wal mustaghfirina bil ashar, ghi' bâdâ orèng sè senneng maca istighfar è bâkto saur. Kol 3 jâgâ, ghi' bâdâ sè maca istighfar, astaghfirullah. Ghi' bâdâ sè jâgâ malem. Orèng sè laèn tèdung, nèka jâgâ mènta sapora ka Ghustè Allah. Ghi' bâdâ qiyamul lail è Jenggawah ka'dinto. Ghi' bâdâ orèng sè jâgâ malem. Wal mutahabbina fiyya, bân ghi' bâdâ orèng sè saling cinta karna Allah. Gotong royong, satatangghâ'ân, sa-RW, èngghi, sakecamatan, ghi' bâdâ saling cinta karna Allah, gotong royongnya untuk Allah, urunan untuk Allah, untuk mensyiarkan agama, aghâbây pangajiân, aghâbây hol, nga'-ngènga'è bângaseppo. Gotong royongnya dalam taat, tidak dalam maksiat. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ta'awun, gotong royongnya dalam kebaikan dan dalam ketakwaan. Bânnè dâlem kemaksiatan bân bânnè dâlem dhusa. Karna bâdâ'ân kampong sabellâ napa kampong dimma rowa, gotong royong urunan ngonjhâng sound horeg. Pas bâdâ sè ajogèt è attas. Pas sè ajogèt sè è bâbâ nè'-binè' ta' mokka' aurat. Urunan bângal majâr 500.000, majâr 1 juta kadhâng untuk ngonjhâng maksiat. Bâdâ napa sobung? Marè la, marè. Marè maksiat pas ngonjhâng pangajiân. Nah, èkosot maksoddhâ. Atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha. Bhârâng jhubâ' ètoro' bunte' bhârâng bhâghus, takosot, terhapus sè jhubâ' aghântè sè, ya ta' tao mon la marè pangajiân dhâggi' aghâbây polè. Nèka para rabu, masih ada yang gotong royong karena Allah, saling cinta karena Allah, kerja sama karena Allah. Akhirnya kata Allah dalam hadis qudsi, kalau masih ada tiga orang ini, ada yang suka memakmurkan masjid, ada yang suka beristighfar di waktu sahur, ada yang saling cinta karena Allah, gotong royongnya karena Allah, untuk syiar agama Allah, saraftu adzabi anhum, aku palingkan, aku singkirkan azab dari mereka, burung sè toronna azab dâri Ghustè. Alhamdulillah. Nèka pakona bhumè. Nèka pakona bhumè harus diperbanyak. Pentas nèka semakin banyak pakunya, semakin kuat, kokoh. Tapè mon pakona èdukkal tong-sèttong, sè kassa èbukka', sè kassa èbukka', pakona èbukka' tong-sèttong, agoyang nèka pentas, mon ta' bisa robbhu nèka marèna nèka. Mon tadâ' pangajiân, mon tadâ' solat jamaah, mon tadâ' istighfar di waktu tengah malam, mon tadâ' saling cinta karena Allah, sè bânnya' tokaran satatangghâ'ân. Ana' durhaka ka rèng towa bânnya', zina merajalela, maksiat terang-terangan, mabu' è jhâlân terang-terangan, mutajahir, bangga-banggaan dalam berbuat dosa, tadâ' tako'na ka Allah, masjid seppè, ta' makmur, Mon bânnya'an ma'siyat, bânnya' pako ècabut, rempa' dhunnya ka'dinto, bhumè ka'dinto robbhu, dâteng musibah dâri Allah Subhanahu. Na'udzubillahi min. "Walau aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alaihal qaul fadammarnaha tadmira." Kata Allah dalam Quran, "Ketika Kami ingin menghancurkan sekelompok kaum, satu kampung, maka akan Kami jadikan penduduk kampung itu berfoya-foya, bersenang-senang, buka pintu maksiat, akan banyak maksiat merajalela, dibuat kampung itu banyak dosa, banyak maksiat, fahaqqa 'alaihil qaul, sampè' mon la bânnya' maksiat, pantes narèma murka, narèma duka dâri Ghustè. Kalau sudah pantas nerima murka Allah, akhirnya fadammarnaha tadmira, Kami hancurkan kaum itu, kampung itu dengan sehancur-hancurnya. Na'udzubillahi min. Molaè èpaancor nèka, tandhâna kampong nèka èpaancor sareng Allah, èpabânnya' maksiatta. Èpabânnya' sa-dusa sè rang-terrangan. Na'udzubillahi min. Bâdâ sè ngoca', "Habib, kemarin banyak maksiat, Bib. Banyak maksiat, banyak ninggalkan sholat gara-gara gerak jalan, gara-gara karnaval. Dâlâ ta' asolat maghrib, isya. Mon parlo sampè' sobbhuna, ma' onèng, Bib, ghulâ kennèng macet, kennèng karnaval. Ha? Ajhâm-jhâman dâlâ èlang maghrib isya nèka." Ka'dinto manabi sudah maksiat merajalela, tapi aman ini, Bib, tadâ' azab toron, Bib. Aman sejahtera nèka, Bib. Sobung musibah. Bapak Ibu, coba dengarkan. Jangan sampèyan ngartikan musibah ka'dinto èartè'è kalabân leddhu'na ghunong. Apa polè tadâ' ghunong è ka'dinto? Jhâ' artè'è musibah ka'dinto kalabân tsunami, air laut yang datang. Jhâ' coma artè'è musibah ka'dinto kalabân kebakaran dan semacamnya. Musibah sè palèng rajâ, a'dhamul musibah, musibah sè palèng aghung, mon sampè' nyeddhing ka urusan aghâma kaulâ ajunan. Bârâmpa, Bib? Musibah sè palèng aghung, mon sampè' solatta ècabut. Ta' èparèngè senneng untuk asolat. Rasa takutnya kepada Allah dicabut. Kerja halal haram terserah, sè penting cair. Tadâ' tako'na ka Allah, bângal ka Allah, durhaka ka Allah. Agama tidak lagi jadi rem, tidak lagi jadi brek. Lebih tako' ka CCTV daripada ka agamana. Mon bâdâ CCTV, burung sè ngèco'a. Ha, tadâ' CCTV, èkèco'. CCTV-na Allah ta' mampan ka'dinto. Mon la atè pegghâ' dâri aghâma, ta' èpakasokan asojud, ta' èpakasokan ngajhi Qur'an, ta' èpakasokan abhâktè ka rèng towa, ka'dinto musibah sè palèng rajâ. Na'udzubillahi min. Na'udzubillahi min. Padâna Imam Hasan Al-Basri sè èdâtengngè tamoy, malemma ghulâ azina, tapè ta' ollè okoman, tettep sehat, tettep lancar, tettep cair. Mana hukumannya? Imam Hasan Al-Basri bertanya, "Ashallaital fajar? Apakah kamu sholat subuh tadi subuh?" Qala la. Ajâwâb orèng sè azina nèka, "Bhunten, ghulâ malemma ta' asolat subuh. Saya tidak pernah sholat subuh." Ca'èpon Imam Hasan Al-Basri, "Kafaka hadza. Cukup ini sebagai hukuman. Sampèyan ta' èparèngè kesempatan untuk asujud, ta' èparèngè kasokan untuk asolat, èpotos hubungan sareng Allah. Itu hukuman musibah yang dahsyat, lebih bahaya dari sadhâjâna." Na'udzubillahi min. Coma sabâgiyân orèng ta' nganggep musibah, musibah coma mon la pèssèna èlang. Dârâmma bu-ibu nèka? Mon pèssèna 100 èlang. Ruwet ta' ruwet? Ruwet ta' napa rammè? Èarane lakèna èkatokar. Tapè mon ta' asolat sobbhu kasiyangan, ruwet ta' ruwet? Dâ' pa-apa. Sap-makessap. Pancep. Akincuwân, abeddhâ'ân, la katella' raddhin, la. Padahal kasiyangan sobbhuna, la. Musibah. Kaulâ bân ajunan ta' nganggep ka'dinto musibah. Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas adhâbu, musibah sè palèng rajâ mon kaulâ tellat sobbhu berjamaah. Tolong takziahi saya, he tatangghâ, dâteng ka roma, takziahi kaulâ, hibur saya, saya kena musibah yang besar kalau saya telat sholat subuh berjamaah. Bârâmma ka kaulâ bân empèyan? Mon tellat sholatta, èrèken bânnè musibah. Hah? Tapè mon bangkrut, ta' cair burung, hah? Pèssèna burung sè èollèya, musibah rajâ, apokpak sakampong. Gagal panen, èkacarèta ngèdhing kabbhi. Bangkrut kadhi ka'dinto. Tapè mon urusan aghâma èentengngaghi. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan lihat tenang, Bib. Makè la bânnya' maksiat, tadâ' musibah, tadâ' banjir, tadâ' napa. Tolong dipahami dâri samangkèn bahwa musibah sè palèng rajâ mon urusan bân aghâma kaulâ ajunan, èpamales ibâdâ, èpamales ngajhi, èpamales untuk masemma' ka Allah, èpabhâjheng untuk amaksiat ka Allah. Nèka musibah sè palèng rajâ. Na'udzubillahi min. Mangkana, nèka kèrèman musibah sè partama, jhâ' sampè' "La taj'al musibatana fi umuri dinina." Du'ana rèng wali. Ya Allah, jangan jadikan musibah yang Kau timpakan kepadaku dalam urusan agamaku, ya Allah. Sampè' bâdâ sè adu'a, "Silahkan kau ambil hartaku semua. Silahkan kau ambil anakku. Silahkan kau ambil orang tuaku. Tapi jangan kau ambil imanku. Jangan kau ambil sholatku. Jangan kau ambil Qur'anku. Biarkan hati ini tetap semangat dalam mendekatkan diri kepadamu, ya Allah." Sampè' bâdâ orèng ta' andi' tangan, Ibrahim bin Adham, atemmo bân orèng ju'-taju' è pèngghir jhâlân. Tanganna potong, sokona potong, matana buta. Bâdânna ka'dinto kennèng panyakèt judam, panyakèt kolè', ancor dhâghingnga. Acerrèng, "Alhamdulillah ala hadhihi ni'mah al-jasimah." Makasih ya Allah atas nikmat yang besar ini. Ibrahim bin Adham atanya, "Nikmat yang besar yang mana, Pak? Kamu kaki ndak punya, tangan ndak punya, mata buta, daging berjatuhan kena penyakit judam, baros. Nikmat besar yang mana, Pak?" Pas ajâwâb orèng nèka, orèng buta nèka, "Bukankah Allah masih menyisakan untukku sebuah hati yang bisa aku pakai untuk ingat kepada Allah? Allah masih menyisakan untukku lisan untuk bisa nyebut-nyebut nama Allah. Allah mengambil tanganku, Allah mengambil kakiku, Allah mengambil mataku, Allah mengambil dagingku, tinggal tengkoraknya ini. Allah mengambil hartaku, aku tidak punya rumah, aku tinggal di jalanan. Tapi aku tidak peduli. Yang penting masih punya hati untuk dipakai nyambung sama Allah, masih punya lisan untuk berzikir, nyebut nama Allah Subhanahu." Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka ngajhâri ka kaulâ ajunan, jhâ' palèng larang dâri sè èkaandi' empèyan kabbhi, lebih mahal dari rumahmu, lebih mahal dari mobilmu, lebih mahal dari istrimu, suamimu, anakmu, bahkan lebih mahal dari nyawamu sendiri. Apa itu, Beb? Hati sè asambung ka Allah, lèsan yang selalu basah dipakai untuk zikir enga' ka Allah Subhanahu. Hati yang berisi iman ka Allah, è atèna bâdâ kalimat la ilaha illallah Muhammadur. Mon ghi' bâdâ nèka è atè ka'dinto, lebbi larang daripada dhunnya bân essèna para rabu. Coma karna ghulâ ajunan ta' patè tao ka arghâna, sehingga yang paling mahal ka ghulâ ajunan nèka samangkèn pèssè, jabatan, harta, tahta, dan semacamnya. Bilâ, Beb, sè ngartèya jhâ' la ilaha illallah nèka larang? Bilâ sè ngartèya, bilâ sè sadara bahwa tauhid yang ada di hati sè èkayakin bân kaulâ ajunan nèka larang? Kapan kita sadar bahwa itu lebih mahal dari dunia dan seisinya? Bilâ ka'dinto? Mon la ghulâ ajunan maso'a ka sowarghâ, labângnga katotop, pas tabukka' setelah sampèyan nyebbhut kalimat la ilaha, koncèna, empèyan tok-ngettok labângnga sowarghâ ta' tabukka'. Rèng-cerrèngan sè maso'a ta' tabukka'. Sampon empèyan melafadzkan apa yang sampèyan yakini, yang sampèyan simpan bertahun-tahun di dunia, la ilaha illallah, pas sowarghâ tabukka', maso' sowarghâ lèbât rahmatta Allah, kalabân tauhid ka Ghustè Allah Subhanahu. Bhuru empèyan onèng dâ' arghâna la ilaha illallah. Empèyan loppa dâ' sadhâjâ dhunnyana bân sadhâjâna. Karna sè èkapentèng sè bisa mokka' labângnga sowarghâ, miftahul jannah, la ilaha illallah Muhammadur. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè mèreng caramana Habib ka'dinto sè ngèdingngaghi moghâ èpakowat imanna. Amin. Bisa mokka' labâng sowarghâ kaangghuy maso' ka sowarghâ kalabân kalimat la ilaha illallah. Amin. Amin ya rabbal. Terakhir, terakhir, èdingngaghi Abu Hurairah atanya. Abu Hurairah atanya ka Kanjeng Nabi, "Man as'adun nas bi syafa'atika ya Rasulullah?" Siapa orangnya yang paling bahagia dengan syafaatmu, ya Rasulullah? Sè palèng ontong kalabân syafa'atta ajunan pasèra, ya Rasulullah? Pondhut pangomoman ka'dinto, pas okor bân bâng-sèbâng. Siapa yang paling berhak dapat syafaat Rasulullah? Siapa yang paling pantas? Rasulullah ajawab, "Man qala la ilaha illallah mukhlishan fi qalbih." Sè palèng pantes narèma syafa'atta kaulâ, Abu Hurairah, pasèra? Orèng yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah ikhlas dâri atè. Halo, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè palèng berhak syafaat, sè palèng ikhlas mengucapkan la ilaha. Abu Hurairah atanya polè, "Wa ma ikhlasuha?" Tanda ikhlasnya apa? Apakah saya ikhlas dalam ngucapin la ilaha illallah? Kabbhi bisa nèka maca la ilaha illallah. Makè rèng Cèna sè ghi' ta' maso' Islam bisa samangkèn. Bânnè coma la ilaha illallah, masya Allah bisa. Kaulâ andi' kanca Cèna, bisa, alhamdulillah, Bib. Bâh, ma' bisa, alhamdulillah. Hah? Allahu Akbar bisa, bismillah bisa. Cèna, kafir, bisa. Napa polè kaulâ bân empèyan? Tapi apakah ikhlas? Apakah ikhlas? Ma ikhlasuha? Apa tandanya ikhlas dalam mengucapkan la ilaha? Èdingngaghi nèka penting. Supaya sebelum kita mati, kita harus ikhlas. Yang paling berhak dapat syafaat, yang ikhlas ngucapin la ilaha illallah. Siapa ikhlasnya ngucapin la ilaha illallah? Ca'èpon Kanjeng Nabi, "An tuhjizahu amma harramahullah." Kalimat la ilaha illallah ikhlas diucapkan, tandhâna setelah mengucapkan bisa jadi benteng untuk dia meninggalkan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu. Matanya ingin maksiat, ngelihat yang haram, langsung dibentengi. Dia ingat dengan ikrarnya, "La ilaha illallah," pas burung sè ngabessa. Ngetikka, terro ca'-ngoca'a orèng, terro komentar jhubâ' è Facebook, è TikTok, mau nulis, pas bâdâ la ilaha illallah, ikrarnya lewat, pas burung sè ngetikka. Nyabâ' nomer togel, pas enga' ka la ilaha illallah, pas burung. Azina'a, wâ'-duwâ'ân bân rèng binè' sè haram, pas enga' ka ikrarnya yang ikhlas, la ilaha illallahnya, pas burung, pas tako', hadir la ilaha illallah jadi benteng kaangghuy ajhâuwâ bhârâng sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu. Mon ngoca' kabbhi orèng bisa ngoca'. Mon maca kabbhi orèng bisa maca. Tapi siapa yang terikhlas di antara kita yang bisa mengaktifkan ucapan la ilaha illallah dalam setiap gerak-geriknya, sanubari, panca indranya terbentengi. La ilaha illallah, ta' nyembhâ'â, tadâ' sè patot èsembhâ'â salaèn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' atoro'a sètan, ta' atoro'a nafso, ta' atoro'a dhunnya, atoro'a Ghustè. La maujud illallah, tadâ' sè bâdâ kecuali, la maksud Tidak ada yang perlu dituju. Ta' ngarepa pojhina orèng, ta' ngarepa lèrèkanna orèng. Aghâbây acara jâ-rajâ ka'dinto ngarepa ridhona Allah. Nèka la ilaha illallah. La maksud, tadâ' tojjhuwân salaèn ka Allah. La maujud, tadâ' sè bâdâ è dhunnya nèka kabbhi tadâ', mon ta' karna Allah Subhanahu. La ma'bud, tadâ' sè patot èsembâ. Ta' nyembâ'â ka pèssè. Akhir zaman, bânnya' orèng nyembâ ka pèssè. "Sesembahan umatku adalah dinar dan dirham," dhâbuna Rasulullah. Ta' nyembâ ka pèssè. Gara-gara pèssè sampè' ta' Jumatan, gara-gara pèssè atokaran bân satarètan, gara-gara pèssè menghalalkan segala cara, nèka nyamana nyembâ ka pèssè. Gara-gara dhunnya sampè' menghalalkan segala cara, nèka nyamana nyembâ ka dhunnya, nyembâ ka pèssè. Mon rèng lambâ' nyembâ ka patong, nèka nyembâ ka pèssè. Na'udzubillahi min. Nèka mon ikhlas, dia yang dituju sè èmaksud hanya Allah Subhanahu. Wa ma ikhlasuha, pa-ponapa, Ghustè, tandhâ ikhlassa orèng sè ampon maca la ilaha illallah, tandhâ ikhlassa ka'dinto, la ilaha illallah jadi benteng untuk dia menjaga diri dari hal sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan èparènga ikhlas è dâlem at-tauhid ka'dinto. Amin, ya rabbal. Moghâ ngèstowaghi maso' ongghu dâlem atè bân keyakinan sehingga kaulâ ajunan terjaga dari sadhâjâ sè haram, sadhâjâ sè madhâteng duka. Moghâ èparèngè kowat iman Islam kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bârâmma, Bib, carana marè bisa ikhlas? Kan itu pertanyaannya. Peddhâk deh, ya. Sè pertama yang mengucapkan dengan ikhlas, terus Kanjeng Nabi ngasih tahu ikhlasnya, tandanya ikhlas bagaimana bisa menjadi benteng dirinya dari yang haram. Samangkèn èpeddhâk polè ka pertanyaan, bârâmma carana, Habib, sopajâ bisa ikhlas? Supaya benar-benar jadi benteng. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, al-imanu yazidu wa yanqus. Iman nèka bisa atamba, bisa akorang. Yazidu bil a'mali shalihah. Iman nèka bisa atamba kalabân amal sè sholeh. Ghângsè mon todhi' marè tamba tajem è ghângsè. Ghângsè bân napa iman nèka, Bib? Marè tamba ikhlas, marè tamba koko, marè bisa supaya jadi benteng beneran, Bib. Ghângsè kalabân amal sholeh, termasuk ajunan sabbhâr sampè' kol 11, ngèdingngaghi caramana ghuru, ngèdingngaghi caramana ghuru ka'dinto, aghângsè la ilaha illallah, marè jân tajem. Termasuk empèyan asholat tepat bâkto, aghângsè la ilaha illallah, marè jân tajem. Termasuk sampèyan sholat berjamaah, wiritan Qur'an bân arè maca Qur'an, sholawat, istighfar, sedekah sir, sedekah rahasia, amal baik yang sampèyan lakukan, semua bentuk amal sholeh ka'dinto nèka matajem ka la ilaha illallah kaulâ ajunan. Padâna bu-tombuwân èsèram, èrabu', èobâtè, jân kowat akarra, jân kowat bâdâ angin, ta' aghuli karena akarnya sudah kuat. Kalabân aèng, kalabân obât. Napa aèng obât nèka, Bib? Amal sholeh makowat ka iman para rabu. Sabhâligghâ, maksiat, maksiat mata, maksiat lèsan, ngacèpèk, asan-rasan, maksiat tangan, ngala' hakka orèng, maksiat soko, ajhâlân ka bhârâng sè haram. Semua bentuk maksiat mengikis, menumpulkan la ilaha illallah. Padâna ka'-bungka'an, èarè akar ka'dinto, sehingga para rabu pas ta' odi' seggar, pas èlop dâunna, mon la èlop pas kerrèng, mon la kerrèng pas robbu, pas mon la robbu kalowar dâri akarra. Na'udzubillahi min. Mangkana ayo, ayo, ayo. Sebelum Habib tutup pengajian ka'dinto torè kita memperkuat, memperkokoh tauhid kaulâ ajunan lèbât papangghiyân. Innallaha ta'ala yuhyil qulubal maita binuril hikmah kama yuhyil arda biwabilis sama. Allah menghidupkan atè sè matè kalabân èlmo sè èpadâpa', padâna tana sè kerrèng èpasubur bân Allah kalabân toronna aèng. Oh, Aèng ojhân, moghâ atèna kaulâ ajunan sè hadir ka'dinto èpasubur sareng Allah kalabân siraman-siraman rohani, bu-dhâbu sè padâ pa'. Moghâ makowat ka iman bân Islam kaulâ ajunan. Amin ya rabbal. Mèla dâri ka'dinto Rasulullah di akhir ceramahnya selalu adhâbu dâ' santrè-santrè, sahabat-sahabat, "Wahai sahabat, afikumul gharib, apa bâdâ rèng lowar, bâdâ rèng sè non-muslim, bâdâ sè kafir?" "Sobung, ya Rasulullah." Èntep labângnga, totop kabbhi labângnga, masemma', mapolong-apolong. Pas laqqanahum Rasul, bân Kanjeng Nabi ètalkin sahabat kalabân mengucapkan kalimat la ilaha ill... Nganyarè iman, man-palèman dâri pangajiân saamponna ètalkin, tamba kowat imanna, la ilaha illallah tamba aktif untuk jadi bentengnya dâri sadhâjâ sè èharomaghi sareng Ghustè. Mèla dâri ka'dinto torè-torè totop majelis ka'dinto kalabân nèro langkana Kanjeng Nabi. Palèman dâri majelis ka'dinto kodhu sukses. Sukses tamba takwana ka Allah, tamba bhâghus imanna ka Allah, tamba kowat imanna sè bâdâ è dâlem atèna. Harus berhasil kita mengaktifkan la ilaha illallah dalam hati kita untuk menjadi benteng. È kabudiyân arè ka'dinto, mon ama'siyata, aghuli atèna, aghuli tauhidda, maènga' jhâ' ka'dinto ta' èpakon sareng Allah, ta' èparèng sareng Allah. Pas burung sè ama'siyata, burung sè alangghârâ, karna odi' atèna kalabân tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mèla dâri ka'dinto, torè, sebagai penutup dâri Habib, ghântènan ngocappaghi kalimat la ilaha illallah. Ka'dinto asambhung sanadda ka ghuruna kaulâ, sampè' ka ghuruna ghuru, sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ'â bisa makowat dâ' atè sè lemma, sè petteng, sè jhâu, tèra' bân semma' saamponna èsèramè kalimat tauhid ka'dinto. Paongghuwân sadhâjâ nondhu' jhâ' lè-tolèyan. Nondhu' sadhâjâna bâbâng rasa kaniyattaghi dâlem atè. Nganyarana tauhid, makowatta iman, bhuto nyèrama atè kalabân tauhid. Kaniyat ngobâtana atè, kaniyat asè'-bersè'ana atè, kaniyat makowatta iman, pamantep payakin, pasèttong pèkkèran bân atèna ka Allah. Buwâng pèkkèran èn-laènna, èman para rabu, ajunan ampon lèngghi ajhâm-jhâman è lapangan ka'dinto, mon pas palèman ta' ngèbâ perubahan. Torè, palèman ngèbâ iman sè kowat bân sè anyar. Pateppa', pasèttong atè bân pèkkèranna ka Allah. Nondhu' papangrasa bhuto ka Allah. Pas noro' bunte' apa sè èpadâpa' bân Habib. Moghâ'â ètarèma, moghâ'â karaddhuwâ, moghâ'â maso' ka dâlem atèna tong-sèttongnga orèng sè mèreng dhâbu-dhâbu ka'dinto. Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. Perkataan yang paling afdal yang pernah aku katakan dan pernah dikatakan oleh para nabi-nabi sebelum aku. Kalimat sè palèng bhâghus, dhâddhi koncina sowarghâ, koncina kaulâ ajunan untuk maso' sowarghâ, lebbi larang, lebbi molja dhâri dhunnya bân èssèna, matèra' ka atè bân ka kobhurân, majhâkjhâk ka iman, majembhâr ka atè, madhâteng rahmatta Allah, madhâteng partolonganna Allah. Kalimat sè palèng afdal dari semua kalimat yang diucap, dari semua kalimat yang ditulis, dari semua kalimat yang dikarang, yang terbaik dari semua kalimat sè palèng agung, kalimat tauhid, la ilaha illallah. Torè. La ilaha Onèng ajunan, ya Allah, tangan ka'dinto kotor bân dhusa, bhâdhân ka'dinto kotor bân cellot-cellotta dhusa. Ajunan ghi' ngèdinè, ajunan ghi' kasokan bhâdhân sè dhusa ka'dinto untuk semma' dâ' ajunan, ngemmès dâ' ajunan, nyo'on dâ' ajunan, èdin dâri ajunan. Allah, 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 Allah. Catet tong-sèttongnga orèng sè hadir ka'dinto dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Ta' peduli napa sè ampon èkalako dâri ma'siyat bân dhusana. Sè pentèng samangkèn èyèdinè sareng ajunan nyo'on, èyèdinè sareng ajunan masemma', èyèdinè sareng ajunan ngemmès dâ' ajunan. Allah, Allah, Allah. Pas ghâgghârân dhusa sè la lèbât, èlèbâtè asmana ajunan, Allah. Pas bersè atè sè petteng, èlèbâtè asmana ajunan, Allah, Allah. Pas bârâs atè sè apanyakèt, èlèbâtè asmana ajunan, Allah, Allah. Pakowattaghi abâ' bân ca-kanca untuk nyebbhut asmana ajunan. Bâkto sakaratul maut dâteng, akhèr kalimat nyebbhut asmana ajunan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tèngalèyaghi arapan cè' rajâna dâ' ajunan, nyandher pangarepan coma dâ' ajunan. Ma lana ghairuk, ta' andi' pa-sapa salaèn ajunan. Allah, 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 Allah. Nyo'ona dâ' orèng towa, orèng seppo duwâ' sè adhingghâl dhunnya, ahli kobhur sè bâdâ è kampong ka'dinto. Kèrèmmaghi ghânjhârânna lok-olokan asmana ajunan è malem ka'dinto. Ya Allah. Ya Allah, jembhâr kobhurrâ rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah. Èsapora dhusana pa' bân embu' abdhina, ya Allah. Ya Allah, nyo'ona barokah omor, ya Allah. Barokah rejekkè bân na' poto katoronan, ya Allah. Allah, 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 Allah. Irhamna wa la tu'adzibna. Kanèserrè, jhâ' sèksa, Ghustè. Jhâ' potos abdhina ka ajunan. Pasambhung karèna odi' ka'dinto semma' dâ' ajunan, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Tarèma'aghi majlis pangajiân malem ka'dinto maqbul indallah, manfaat dâ' ommatta Rasulullah, ahya'an wa amwata, sè odi' otabâ sè ampon sèdhâ, mèlo barokana, bân dhâddhiyâ sangona, ngancaè ka kobhurrâ, bân ngangka' ka dârâjhâtta. Ya Allah, ya qadiyal hajat, ya kafiyal muhimmat, ya rafi'ad darajat, ya mujibad da'awat, ya syafiyal amrad, ya muhillal musykilat, ya muhillal musykilat, ya muhillal musykilat, ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya dzal quwwatil matin, ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farrij 'alal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا بحرمة الفاتحة. Mator kasowan, nyo'on pangapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.